បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទនៅក្នុងវីដេអូឃ្លីបនេះខ្ញុំនឹងធ្វើជាវីដេអូឃ្លីបមួយដើម្បីបញ្ជាក់ពីប្រាប់ដល់បងប្អូនបាទបញ្ជាក់ប្រាប់ដល់បងប្អូនពីការធ្វើ comment បាទពីការឆ្លើយតប comment គ្នាទៅវិញទៅមកដោយមាន comment ខ្លះspam ហើយមាន comment ខ្លះល្អមាន comment ខ្លះដែលធ្វើឲ្យ YouTube បាទធ្វើឲ្យ robot YouTube ចាប់បាននៅក្នុងការ spam channel ណាមួយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនខ្ញុំខំតែធ្វើជាវីដេអូឃ្លីបដើម្បីប្រាប់ខ្លះៗជូនដល់បងប្អូនដើម្បីកុំឲ្យបងប្អូនមាន comment ខ្លះដែលទម្លាក់ link ទម្លាក់ឈ្មោះ channel ចូលទៅក្នុង comment គ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងគឺ YouTube ចាប់បានហើយបាទហើយអញ្ចឹងហើយ YouTube គេអាចឲ្យ channel យើងមួយមួយហ្នឹងអាច spam ខូចតែម្ដងបាទរឿង comment គឺបងប្អូនមិនបាច់ comment បែបដូរសັບព្រោះសັບអីទេគឺ comment តែពាក្យណាល្អល្អមកបានហើយឥឡូវនៅក្នុងវីដេអូឃ្លីបនេះខ្ញុំលើកពីកន្លែងទី1ខ្ញុំនឹងបើកមើលពីលក្ខណៈហើយ comment បាទ comment ដែល YouTube ចាប់បានបាទអានេះខ្ញុំបើកពី channel តូចខ្ញុំមួយទេក៏ខ្ញុំធ្វើជាមេរៀនដើម្បីបញ្ជាក់ប្រាប់រំលឹកប្រាប់ដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាដែលរួមដៃគ្នាធ្វើ YouTube ចាប់ដៃគ្នាធ្វើ YouTube ទៅថ្ងៃមុខទៅទៀតបាទបាទឥឡូវខ្ញុំចូលទៅក្នុងមតិនេះសិនបាទខ្ញុំចូលទៅឆែកមើលមតិក្នុងវីដេអូមួយណាដែលមានលក្ខណៈ spam បាទបាទខ្ញុំចូលទៅមើលក្នុងការបោះផ្សាយនិងការខត់បាទបាទនេះគឺខត់ទុកសម្រាប់បាទដោយសារតែខ្ញុំចាក់សោខត់ទុកកុំឲ្យមាន comment នឹងលោតចូលបាទឥឡូវនេះបាទគេបានដាក់សញ្ញាមកដោយសារតែ channel បងប្រុសបាទខ្ញុំស្គាល់ហើយតែបងប្រុសហើយម្នាក់ថាហើយអត់អីទេនេះគឺគេចាប់បានគេក៏មានតែ2ដងទេគាត់ថា YouTube គេបិទបាទដោយសារបងគាត់ដាក់អរុនសុស្ដីបង from បាទ from បាទអរុនសុស្ដីបង from ហើយគាត់ដាក់ channel បាទនឹងមកវិញដាក់ឈ្មោះ channel ចូលហើយបន្តមកទៀតសុស្ដីបង from បាទគាត់ដាក់ឈ្មោះ channel ចូលអញ្ចឹង YouTube នឹងអាចចាប់បាននេះគឺមានសញ្ញាបិទតែម្ដងដោយសារខ្ញុំសនំពោឲ្យខាងខ្ញុំទៅបំពេញមកបំពេញកន្លែងដែលខ្ញុំត្រូវបិទអញ្ចឹងចំណុចនេះគឺវាលោតមកទុកនៅក្នុងកន្លែងខត់ទុកសម្រាប់ពីនិតមើលសិនមុននឹងយើងខ្ញុំឲ្យ comment ទាំងអស់នេះលោតទៅជាសាធារណៈអញ្ចឹងខ្ញុំអាចមក check មកមើលក្នុងមតិបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចចូលទៅមើលបងប្អូនចុចកន្លែងនេះគឺ spam តែម្ដងបាទ YouTube ខ្ញុំក៏ spam ហើយបងប្អូនក៏អាចមានបញ្ហាដែរអញ្ចឹងចំណុចនេះបងប្អូនអាចលុបចោលនៅក្នុង comment បែបនេះដូចថា comment អរុនសុស្ដី from បាទហើយដាក់ឈ្មោះ channel បាទហើយជួនកាលដាក់តម្លាក់ link លាក់អីសូមបងប្អូន comment កុំដាក់តម្លាក់ link លាក់អីមកហើយជួនកាលបងប្អូនខ្លះគាត់អាចដាក់ sub to me from ណា sub for sub ខ្ញុំវិញផងបាទដាក់ជាភាសាអង់គ្លេសមកគឺភាសាអស់ហ្នឹងបាទខ្ញុំបានបិទអស់ហើយហើយខ្ញុំស្រឡាញ់រាប់អានបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទេចំពោះការបងប្អូនណាដែល comment មកបាទដាក់តែពាក្យថាសុស្ដីតែប៉ុណ្្នឹងទៅគឺខ្ញុំឃើញហើយឃើញខ្ញុំតាមដានមើលឃើញcomment ទាំងអស់នឹងឯងបាទហើយខ្ញុំអាចលុបចោលបានដោយសារ YouTube គេមានការប្រមាណ2ដងបាទដោយសារការ comment តម្លាក់channel ចូលបាទតម្លាក់code channel ឈ្មោះ channel ចូលអញ្ចឹងខ្ញុំអាចលុបវិញបាទខ្ញុំអាចលុបវិញតែម្ដងមួយដងមួយវិញចឹងហើយតាមពិតខ្ញុំស្គាល់ហើយមិត្តភក្តិទេហើយប៉ុន្តែគាត់ថាมันអាចឲ្យដាក់អញ្ចឹងបាទដោយសារ YouTube គេចាប់ហើយហើយនៅក្នុង comment ទាំងអស់ខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនងាកទៅមើលខាងការ block បាទយើងត្រូវមានកន្លែង block ពាក្យ block comment ដែលយើងត្រូវហាមឃាត់កុំឲ្យចូលដើម្បីធ្វើឲ្យ comment ទាំងអស់ហ្នឹងមក spam ជា comment spam នៅក្នុង YouTube channel YouTube របស់យើងអញ្ចឹងបងប្អូនជាពិសេសបងប្អូនងាកទៅមើលនៅក្នុង setting មកបាទការកំណត់បាទបងប្អូនចូលទៅក្នុងការកំណត់នេះមក
bạn bắt đầu mà tiết bằng phong tờ châu tờ khnông bị thả xã hạ cùng mà bỏ phải xã ăn lê các bạn mai các bạn bằng phong châu tờ khnông cái xã hạ cùng đi mà bạn bạn bắt đầu mà tiết bằng phong scroll cho khảo mà scroll cho khảo mà bằng phong ai mà bật cái này đi bằng phong này cứ thả bị đại bàn tục scat nghe bằng phong này bị đại bàn tục scat hay là nên nẹ pra đại bàn lệ nâng nâng bằng phong ai bằng ping khnông nâng tiết của bạn là tục scat tập scat ấy khá bằng phổ mở đôi chế bị hai nữa hai from và hai from rồi có sub to me pro và sub for sub và bị nhỏ an thế bằng phổ lại mở bàn mà và bị đi cọ cọ nhưng mà an thế hay nhầm nhầm chiều rồi hai chiều chui sub một phong và hay sub nhầm chui sắp khởi nhóm phong to sắp phò sắp to đô sắp khởi nìa mân tầm nông hề mân tầm nông hai nâng tớ là dì ăn đi hề nâng ruột rõ ruột hai chọc vinh phong ruột hai bro song vinh phong song mùi vinh phong song vinh phong anh em bật ở hỏi bật xua xua đây from nâng sẽ kê miền này chẳng YouTube ai chạp bàn bà lọp lọp anh bà bơ anh bơ mà anh đi à anh ấy nên được thay phía xa ở nắng bật tiếng ở này cứ nhầm bật ở hỏi bạn ở đây tê cứ nhầm bật cho ấy đang đoàn comment khác chỗ tới cứ ở lại khơi nó không ngờ channel YouTube nhầm tê nhưng mong ôn chẳng bộ sập và sập còn ta chẳng bộ mối tiên ít cứ lại nếu nhầm bật link ở hỏi bạn màn ai bong ôn tài lệ link chỗ có nhầm màn ai ở khơi bạn đây còn lại nếu cứ nhầm bật tốt cắt link nè đã comment hay tài liệu link châu tài liệu link châu cho mỗi năng friend friend là tay tay tiết cứ nhầm bật bàn chẳng bằng phone là bấm ping là không lấy nó bằng phone là để lọt thôi YouTube bằng phone là châu tập bấm ping lại nhịp bàn với pro tháp anh hà sập phò sập ấy lâu về mình đội môn tề bàn tâm mà sập chào hỏi bàn chào anh cảm ơn này subscribe ở năng hay thì bấm post bị bị khai cái YouTube năng clear chào bên ở link tại mà đầu chẳng ọt bàn bà giỏi thế cứ tha ấy lâu nít vì riêng tăng răng chiếc môn bà hay xâm khăn bằng phát xâm nông bố ấy bằng phát ôn phát lật chia video original đọc luôn anh bạc công dụng được video này đặt tay xâm nông bố bằng phát bạc nhâm xâm rộp an từng ọc nê bằng phát ôn ọc nê đòi thơ video original đọc luôn anh phát toàn màn thà video clay được ở bên cứ xâm ai miền video original tại mà đồng bạn nít tiếng nít cứ nhóm bạn bật ở hỏi cứ bịa tiếng ở nít bạn chẳng bằng phổ ôn ai tầm mơ nó không comment nít và ở vay vay cứ thay lại nó không comment nít hay nâng prom phim nó không nít bạn chẳng phố nó không mê riêng nít cứ nhóm còn thật vơ bình chạy khai khai cho phố bằng phổ ôn đại bàn subscribe nâng ở con là phố bằng phổ ôn đại bàn chui subscribe cho cận đăng và đòi ở bị chất bị thơ mà hãy nhóm bạn អរគុណច្រើនអរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅបាទដែលបានចូលតាមដានរកការទស្សនានៅវីដេអូខ្លីៗរបស់ខ្ញុំហើយជាវីដេអូចែករំលែកចំណេះដឹងអំពីបង្កើត channel YouTube បង្កើត page បាទគ្រប់បែបយ៉ាងនៅក្នុងមេរៀនយើងនៅក្នុង channel Ching MMO នេះខ្ញុំបាទសូមអរគុណបាទនៅពេលនេះបាទខ្ញុំបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលាដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាផងដែរបាទ chẳng sẽ đọc sẽ cái đây máu nhầm bạc còn tài sản nông phố đòi bóng ôn khắc lắc bạn tập tài thơ chẳng hả chinh chẳng hả YouTube thamay đôi chơi nhóm ấy cái đó cực nhóm mình hiền comment từ bóng ôn đòi nhóm mình hiền xong subscribe bì kê tê đưa nhầm khai vô nhầm thật lọc cho lòng cắt thì một máu cực nhầm mình nuôi dưỡng tay tại miền cầm hồ nẹ nà có miền cầm hồ group bạp dàng bê đèn rục trâu khơi cứ dừng tay tầm mình cầm hoa chân này chân cầm hoa cứ đào tam dừng chân này chân bên này cứ khi em bắt xem cô đào bóng ôn tiếng o trâu đã xa comment lo tiếng o khnhi tới bên tầm mà bạn khi em bắt xong con xong chân này